Incállah añí hoité, añí Ruáingga bekkúne ziyán sai, yían añí sai. Yá baade Ruáinggar hoiyé bekkúne one voice or bútore saidde yíanoré no saádde óile Ruáingga ibá añára bekkúnor yían dibo. Zar mone zen mone hoó, honikka gorí no faribi. Zar mone zen mone hoó, two voice boni no faribi. Lagse de na? No. Naki hoó? No. Yían naki añára dhoóñr manúic gorí, añára dhoóñr manúicoré daháibolla lagse de? No. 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 Wallahi hoité, two voice bolla de bái, cesta goré. Bái, ibá Ruáinggattú beci boro asami óibo. Arkan hár? Arkan hár né? Añára Arkanot óiyi né? Arkanot añárar maa baf óiye né? Añárar baf dada óiye né? Arkanot moijjé né? Hoborostán asé né? Modorasa asé né? Iskul asé né? Bekkín Arkanot asé né? Zindagi. Kadiya Nangiya zaibolla kiyólla soddo onora? Kadiya Nangiya añár dec né? No. Kadiya Nangiya. Tar hono benar asé né? Aijja mitin goijjé, hono benar asé né? Añáttu benar target ar no. Benar añár target no. Kadiya Nangiya añár dec no. Tatkandiri ziyán asé, yían añár dec no. Malaysiat asé de beggúnor target óilde third country. Loi no táile, añár hók decót añí zaibolla, añáttu kengóri za foribó de zano né? Zano né? Tenca mek gora foribó. Tenca buzá foribó. Youth báiyain, student báiyain, teacher báiyain. Khotornak. Hoijjó de bannain, foró de bannain. Hálla goródde. Honna hálla goródde. Engori gori ibá dahaibolla. Uñr zaiba, foto mariba, uñr zaiba, sóbi goriba, sóbi goriba. Ókkol to bidecóttu bái uggúa aiccé, manúic uggúa aiccé. Kurbazar zaiba, goru sóri bát háiba, hotelot gori sóbi mariba, video goriba, ítara loi zai zai inor uore besibo, tuáñrare ke 500 tiya dóri gari bára dibo. Yián ne tuáñrar hók? Yián ne hók? Motiyau, ami fua ze etodin aiccé no, etodin gom lage, fua giyé motto lati mari dulai diyo. Maiyafua ar uggúa maiyafua zindigi ekka ekka borbad diyo na, beci borbad diyo. Maiyafua ar uggúa hone biya goribo? Hone ki goribo na? 2 mac raki lam mone no hor, lati mari dulai diyo, fariba na? Ibá uggúa asé hoto. Endilla goródde de hono bái en tákile beci dure dure tákiba. Maiyafuainor maa baf ó asé duniyait. Bisar ín duniyait asé. Ruáingar bisar, Ruáingar bisar, Ruáingaye goijjum. Cóitani goróddun, sorkaror din, sorkare to gorér, sorkar asé decót. Ar fúañti fúañti ari no fariba. Hóraf ham bilkul no gorá foribó. Yar age goilleyó, yar mumkin gorí no fariba. Mone mone onora tariba, gorí fariba buli. Kintu uwe uwe somba. Beci dure song goriba yíanottú. Bilkul mastor ólore izzot goriba, mastorottu manna foijjó izzot goriba, ustad ólore izzot goriba, maa bafore izzot goriba, izzotor sáte soliba. Ziyót ziyót zaga faiba. Incállah. Muhaddis sáb aiccé, añárar Cekul Hadis sáb aiccé, añárar Moulana boro hasti Mouloi Abdur Rohim sáb aiccé, añára zargói, salam no di añára. Keén? Añára kamiyabi foóñsi no. Beci de dida gura foribo. Etolla kolima ze, kolima nizor bútore zettót asé, Kurani ain loiyóre sola foribo. Fariba né? Incállah. Naki no fariba? Sáb fóti bera onora sino né? Sino né onora? Mouloi Abdullah sáb fóti bera sino né? Naki no sino? Ze hono kiya, ze hono báiyottú, maiyó engo zodi óile óibo, ze ikká óibo, duniyar uore to aijja ki ói zaiba? Mouloi Abdullah sáb, íba zodi aijja e zagat táki de, ar sorot de yián du. Allah íbare duniyar uore ki ói giyói? Yián du íba hoçé giyói de yián du? Duniyar uore ki ói giyói? Abas no do ere arattu. Abas ki? No do nele. Gura Arkan ekkán. Gura Arkan ekkán. Mouloi Abdullah sáb hoó diba. Duniyar uore cóhid ói giyói. Aijja zodi betai de gura Ruáingar uore de. Ó, ettór alem ól. Hodin Ruáingalla ham goijjó? Ruáingalla hodin ham goijjó? Huzur sáb de, one dua goriba de aijja. Íballa nam dóri dua goriba. Mastor Mohibullah Ahmad íballa nam dóri dua goriba. Mouloi Hacim, lidar, Kúrhalir. Añár loi beci gom accíl, beci simple accíl, beci maincór loi mili táki de, Moloi Hacim sáb ziba accíl íba. Duniyar uore aijja ki ói giyói? Ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Endilla añárar boro bái, Mastor Mohibullah sáb, koumor bálai goijjé né burai goijjé? Aijja añár hasti ín zodi e duniyait tákito, Ruáingga aijja eddur golgada no óito. Eddur golgada no óito. Etolla Ruáingga añára beci hom buzí. Añárattú buzíbar daf ziyán asé, yíanor mazé aró bec bec buzíbolla Allah añára beggúnore toufik douk. Aijja e hasti ól mone zodi eri tákito, mojlis íba no tákito? Tákito né? Tákito né? Añárattú keén kúci laigto? Dilor sáte ítaralla dua goríyo. Dilor bútottu dua goríyo. Boro boro hasti ól. Endilla ham muúmikká honó Ruáinggar uore no fán. Hoitó bái ende incállah dilor bútore loi rakíyo. Ba jenosaid háiye de hodún koum, añárattú maa baf nái, bazi ól, añárattú duniyai nái, loloze añárattú dec nái, fán ói giyói. Añárar Ruáingga jenosaid háiye de hodún koum, añára jenosaid háiye de yíanore, onora dec bidec asó de dec ókkole, añára Ruáinggare ekka bála nozore saiyóre, añárar fuziyain, añárar báiyain, añárar ekena uci, ziyólot asé de Ruáingga gún ekka, Allar waste añárare kemot aní, añárar átot ekka gosá dibolla, onorare añárar torfóttu yían házur zúr gorí request gorí. Ere hono añárar ere ki nái, sontaras nái. Ere ki nái? Sontaras nái. Ere Eddúr ottu ekkán hotá hoói. Ibá zedún boyan goijjé, bekkún ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr point ókkol. Bicí dhoóñr dhoóñr point. Báfite sáddoi tákile point iín. Añárar koumor guzori giyé de lidar ókkol iíne no hoó. Íbaye hoódde añára ek voice ói ekkán abas loiyóre añára ham gorí. Añárar target sirif Arkanor zobin, añára Arkanor zobinolla ham gorí, dui voice noó. Mani yíanor mani essolluk ói. Yar baade arekkán hoiyé de, añárar dec hoçé, añárar Ruáinggar, añárar zaga hoddúr dóra, Kuladhaing hoódde yían dóra, añára yían dóra loiyum de, incállah, yían añárar hók, enkor, yían añárar zobin. Tiyar baade, kempor mazé fitna fosad gorédde manúic ókkole, iínor babute hoiyé, kempor mazé maiyafuaindóre zulum askar gorédde iínor babute hoiyé. Yar baade bidecor mazé asé de iínor hotá hoiyé, ziyólot foijjé de iínolla dua goijjé. Te etolla hoómodde, zedún alem ulama ókkol, añárar, bodda bodda manúic ókkol, Abdullah sáb buli hoó, Moloi Hácim sáb buli hoó, iín bodda bodda alem ókkol, ziín añárar Kúrhalir uggúa asé. Íbaré yó añzá felaiyé duniyattú hoikká. Etolla hoómodde ítarar nam dóijjo, ítaralla dua goittó óibo. Etolla acá gorí buzí faribá báiyain ókkol, ere hono aijja hono tuáñrare kessú daháibolla no. Nizor zindigir mazé, añárar koumottú bout dilla lidar ókkol aiccé, bout dilla fet faloiya ókkol aiccé, femili faloiya, fet faloiya, ebbiyañtta fetolla lidari goríya, endilla bicí añára dekkí. Er bútore añára, añárar laifor mazé añí taarif gorídde no, taarifor laikká óile insán uggúar taarif gorá foré. Añí ibár loiyóre Mastor Dil Muhammod loi dairek hotá hoiyí, ebbar no hoó, ebbar hotá hoiyí. Yar baade íbar voice clip ó añár ere bicí accíl, íba añár loi hotá hoiyé de. Hono ekkán ejazot nái, ziyán ejazot diyé yían tullí añí añár YouTube channel or mazé. Mogor endilla manúic, endilla uggúa ettefak, hurriyot ola manúic, bahádur. Hurriyot óile, new generation ókkolore buzé de endilla ar jozbat ola manúic, thánda demak ola manúic. Zibáye nizore nize control gorí fare, ar zonore control gorí fare. Ar endilla endilla point ókkol ibáye kemfor mazé aiyóre solve goijjé de, honikka gorí no fare. Ze point gunore Bangladecor sorkare uddani mitai no fare. Lorai dum dum guli, dum dum guli maramari solodde time or mazé. Ibá aiccé de. Gudung gudung fure de bole. Añáttu góror mazé mobile goille, górottu mobile goille, ítara hoó de, Ódin beci fuçer, telifón bon gorán ko. Te tolla homodde endila halotor mazé, endila mojbur thaimor mazé íba foóñiccé goi de Bangladecor zobinot. Añí mottor cúruwat goijjé de, íbar target ekkán. Keéngorí lorai íba bon goijjúm, jong íba bon goijjúm, yían fikir yíanot óigiyoi, baade ódode ahér enjam kamiyab óiye. Bangladecor sorkare zodi award dile, refugee mazé zetodilla NGO asé, zetodilla endila unit, dóro department ókkol ham gorér, ar oinno oinno decór endila sorkari manúic ókkol ham gorér, ítara beggúne buzí faijjé de íbar bútore ekkán beci bála quality asé, íba uggwá kimoti manúic. Ar zodi ín beggúne zodi ore Nobel Prize dereng hoilé, award dereng hoilé íbare diya foribo. Hare maestor Dil Muhammod ore, bana lorai bon goijjé de yíanolla. Honó keba cótti nai de lorai íbare bon goríbolla. Rohingyar lorai. E lorai ehóno bon goijjé maestor Dil Muhammod, Mufti Zubair sáb, endila aró bout báiyain ókkol asé. Tolla homodde, Mola Abdur Rahim sáb, ar gura Sheikh Rahmatullah sáb ne kina fon dibe asé bóle. Ítara sairgó fañsgó manúic beci kirdar ókkol adai goijjé, beci ham goijjé, beci cúndor óiye. Te aijja sókottu faní aiccé, beci rait óigiyoi. Acá gorí buzí faribá, beci lamba hotá hoitó no sar. Assalamu alaikum.